me espero si su claisi tohesione o full mata o vai to pe a vez eua que pai me ai hapopo ma fau do ai mas kauto e fa ko ni sione vai ta vez o anima pa mo wa no pe me ai si su kiai qual pe ko to tu da mo mo ui ko ia tu pitai que teu neo ko pekia pa tene mo ui pe e longa ai au mo ui o tu pitai que teu e kai au pito tene mate o tai ngata e tu ke me ko ia o ngata mai ai ko ana to ese ta de more o tua ko tolu ko ta happy tamai alo no lau mari ma on tapu o Latu ke o ma pana o mo una o pe tapu mo e pahu tapu pe mo e kaunanga o ma tu ngai e tau wata mai i mal o veitu on tapuatu ki e apalunga tong tapu e uno tua tapu e uno uitou kau ma aki whanau e tu mua miawa ke watapu e ni e tuunga ko toa peo ku totonu e whakatapua e taramalu e konua ka malotu tā mōkua e whainga maari o e pia koeni e u whai pe haki kōkou nou mō tau tolu ka mingi bēs kolokola o whakatā e motua e tau whanongo ki ai nge koia na lau e sea patapu ki sea so ne mai taha ka koe besi wani ma ka moyono ua ono ko to oia ka mi tala no o e te kia ala salos kia alwat ku hono tala kia sisu pia ikai ke whakawawewave mai ai tangata e ki koe uhi koe talatu koe mate. Kanane toki kanane turi ke whakakakato ai whinangalo koe o tua nai tutu uni mo ona. Pia hiria pia ne toki whanonga mai o aho e wha malo kono ai pekia arasa rosa. Pa fitau laki atua maat konde talang. Sisu kapau nage hen itai si pekia matoma. Patari ko kia sisu kene toi tupe. Patari mata soko tupe kene toi tuku. E a whakamu. Tari wa si suki ai. Wau pe koe toi tuku. Te moi mo ui. A vez for fora. E lau e sea mo tau tolu ki e pōni. E vai ngā hao whanga peheni. Koe hao whanga mamahi. Te uloi mata ia. Te wikai ko ha whanga o tau fia. Te wikai ko ha mea whai ngofua. Ai māmai. Kai tau te fito. Koe māmai o hoko. Koe alu. Ka ikai toi whoki mai.
Pehegai ke hala. Ke tau hanga whakatonu. Kasi I puputu a maata. Taimna e pahauka toi kia mere tene hapu pia moia I kai toi kehe kehe. Ko tari tatau pe whai e mere kia sisu. Te ko ui koe whakakaukau e toi tu u. Koe whakakaukau ia ufo ou au pito ia. Ke whahinga o tangata. Koe mea koe wanga maheni kia e tangata. Ko ia buhu ki whaitoka. O kui kai hatoi mo ui pia me iai. Te koe taha ko toa pepo ku ki whaitoka koe anga hala. O ku fusi fuka he tesi ihe toko taha ko ia. Sa kui kai lava. Ke tupangi. A matapa o whaitoka. Kane toi tuu mai. Toi mo ui mai. Toi foki mai. Ke whahinga o tangata. Pako tala noa koe whakakaukau e toi tuu atu e sisu. Oku fo au ia ki he whakakaukau a maata pia mo mere. Teu deke nau sio nau tolu hataha. Ko alu ki whaitoka. Tane I kunaki a he tesi. Pia hu mai pia me whaitoka. Kane hui ai teunga e mate o fatu o tuku I whaitoka. Ngata pe ia e toi tu ia sisu kalais na tau tok situ o mai me tala noa e toi tu o mea koe na ilo e whanua loto koe teunga koe mate na ta pelu o tuku I whaitoka kane hu mai pia me whaitoka pe koe tala koe angelo o kui kai kene heni e kone toi tu koe tala noa ia ku fo au. Ka ko teki hoko e aho ko ia. Ko tai mwana atai ka mere mo maata. O au au pito e tala noa e ko ia. Te ko aho mate, ko aho e hehe noa e whakakaukau. Ko aho e puputu. Ka tāne nei ke tala mai sisu e. Siona mai tā whā, te suraki ke tolu. Oua te mou puputu. Tui piki tai ki o tua, tui piki tai foki a te au. Api o tamai, lahi e ngahi. Oku lahi, ai wheitu ai te u alu. Ka te u foki mai o mau ki motoru ki ai. Ko e tala noa pe oku fo ou. Ko e tala noa pe oku fo ou. Ako na koe koe e Paula, e whiripai wahi tōru, ka koe o ful o e vesi, ki he o ful mātaha, tarangi e Paula ki he kai whiripai. Ko tau tōru kolo, o kutu uia I he langi. Koe whanonga o tau whai he mamani, koe whanonga piri kimi pe. O kui kai ko ho tau api eni. O kuiai ho tau koro o tau tolu o kutuku I he langi. O kuiai ho tau whare o kuhanga he o tua o langa. Koe mea ta ai ngata ia. Ta koe whanonga koe ai tangata he mamani koe ni. Koe whanonga teu. Ki he whahinga nofo. O kulau I tāni. O kutupu. Kai talamai he apostolo. Kau tau whanonga. O kutau toke. O tau oi. He kui kai koe whanonga I he kakano ko ha whanonga whai ngofua. Koe whare ki tu au aunga. Whe tauraki moe mamahi, moe mahaki, moe whai ngata. Ka talamai he apostolo. Ka ku whai ai hono ha. Whaka ma oni I ho tau tangata I loto. Ko hi koe te huia ki he ha. E api kou tala ofa ke a sisu. Tanoa maari e ia. Ko hui ko tala noa koe e tohi whakaha. Uiai fu whakataha u whai I he lani. Pa koe ka kai koe o kui ai,
o afio ai la mi he taloni pa ko kakai ko o puia una ha takai ko kakai o hine hina ko fu kakai to la ta ko Heafoeli ko ha fu kakai ko tari ai ko kakai nai fo ko na ko fu he tata ha te fa asin sin o fu ma ki na to me hanga hala petala mai kakai ana fo he fu mama la na fo he fai ngata na fo he tanu fo he mahaki fo he pakatanga fo he aya ka tala no mai o no fo poia ai go palo mes que ai asisu e hanga e la mio ha holo yo na lo mata ko a ho mate o ta tafe ho ta lo mata Tana mo fono ngai taimi o ku tafe ho tau loi mata. Ka ko potu ko tala noa ki ai. Ko tau fono nga mai pehe hala fono nga ko nike alu ke pot ko ya. Ka mai hanga hala mio ha hol ya loi mata. Kai to ya hanga ha, kai to ya mama, kai to ya mahaki. Tau tui on mai ka nanga ko ni o ku I te unga ia ko mamahi to fai ngata a o tuku ia e nau o fai toka ka tala mai e si su ko api ko ia ko e a uki ai ko pau ke fo ia si su kala ko pau ke tau tari e tau tola si su ke eiki mo pure au niu whakaneweleva e tau mo ui whakakoiduitu. Ko tala noa si su, kong ki mui koe. Siona mai tak wha, ko ka pewe siwa uki hono. Ko au pe koe hala, ko au pe koe mo oni, ko au pe koe mo. O kui kai lava ha taha ke alu hake ki he tamai. Hane ngā ue lelei, te kuhano fu kote hange koe ma te unga akta me mu ani mu hatu unga fai fe kau pe kuhala kanga pe kuhala fai ngatu unga society. Ko ya uko e ki he kolo ta ofa e o dua. Ko tau kolo, ko ka kai ki tau tau no foi maman kau tau sit sen I langi. O ka pau ku tau tari. Asione mai tol besta hauno. Ai me ofa ko e au tua ke fahinga tangata. Ai omi hono alo e hanga toko e tau anga halao ai kia te pe alfa moia ki tahan pāti o whi lau I ene mo e longa a ia kotoa pe tūti tai kia te iha e oa na oha ta mau e mo utanga ko hala whanonga e tau whahe mamai koe ni ka pau tape mai pekia. Na lava ke lea mai ka me tua pui o fai toka. Tene whakamanatu mai ki a te tau tolu. Ko hala taha pe. Ai hala ke hot ko ia. Ko si sukalais. Pako tau taha koe o kune hanga o tari e whi lau lelei na whai e kalaisi e kolosi. Tala mai. O ku hoko ai toko taha ko ia ko ene mo ui o ku kai kei pure ki a te ia I ene mo ui koe ana ka ko ene whanonga koe I he mamani koe ni koe mo ui koe une whai he kakano koe mo ui o whai he kalaisi a te ia ka ko ene whanonga whai he tui e pangona ka ia whai ngā maari I lahi taimi whakautua taim ni whawhai mai hei. Ahia he whai whekau, e mo kai ngā lotu, ai kau nanga kōpekia. Kau mak pēng ai tala noa, o whakanonga pe whakawhie maari. E mahi non, nai hoko pē whai ngataa, nai whawai e kau nangani. Ko mea te e whakahawa ai hono loto pe toi, hanga ki he e ki pia pipiki ange, ene tui pe mani o wha I hono o tua. Koe atua me li. Koe tala ofa moe.
Promes o fai te kalaisi. Ene klei mia. Te awe o tua. Tako pore ia ke te tau tō koe ni. Ko whiahu tau whai he pō ni koe te aonga ke te gia tapta moia. Ko lava ana ia i kuna. Ko lere ne tau ana whakapōpue pa ko au ia ke te piu. Ko koe en te moau ta whanong ke wholwhola i he pō koe ni. Ai mahu inga koe ke te tau tōru. Ko noa tuki. Nau te kia i ke whakaalaha talo tō. Ke hoko mai a kalai. O kai o moha pia mo hika. I he te moha. Te ria na au ki ha ahu. Te hoko e kātoanga ai la mi pia. Haere mai e eita ane. O mau ki tau tolu. Tau taiti ki. Te hangei koe tala wholwhola. Ja. Whai e pā mamawā pia mo hiki tu e whia. Ai eita ane. Mo ngau tolu. Nai whonu e nau lolo. Kai tangi alo i mata mo whato mala. Ak nau tolu na kake nau ngau e whainga maari o tai. Ko koe pia moau. Ka kei mau e whainga maari. Koe pore koe ai wholwhola kia te tauā. Koe tai ni en. O en pe taimi tari hua. Koe o tua aku tuk whaawaha no loto. Te aku whawhanongo mai ki hataha. O whakatomala mo one. Hataha. Kune kore hufanga. E malumalu e kolosi. O hataha pehe. O koe fua kia o tua he kune kumi e sipi. Patawange, uspani di kai umai whaami. Umuagi hoko. Ai ui whai heo tua ke kau nangan. Ka me aia ke ne hanga. Te ke lere ki tau tolu. Ke tau hinga la whalafa ke ao o tua mahi. Ulolo ke tau mo ui. Te tuke ne tataki tau tolu i taimi. Le whahu ki tau tolu i taimi. Kore e tau kiwa i he ne mangeau ua fulu e himi. Ne mauanoa e ai hahu i he matapa teke i ai pedeu i ai. Whai o au he malolo anga teke i ai pedeu i ai. Whai o taka he kolo tapu, hui mahafu o tuku e tau, nofo o whakate au he hau, teke iai, pedeu iai. Koe kau pelo o ato nai, teke iai, peteu iai. Whai ai a sivi he taulelei, anga kotoa o ngā weheni. Toki whai ange ai whakapale i, teke iai, peteu iai. Lavu whakataevaha.
tai ke o tua ko vai hala fononga ka unanga ko en ne ona ko he mama ko vai hala na pai ho no lo mo no fa ngi o ne fononga ki tani ti ta lo ko wi ko ho kwat a wi to ka ma fa na ta lo ko wi ko family ta lo ti to nga ko fa he ka fa ke ke do ta na la nga ki a pe ai kwa pa o i iria do ki spelado ai ki mi so au ni ai ilangi ha pu takanga te ke ai ki ai vai ki vai ola no papanga te ke ai peteu ai oi ai monu te na utofanga tau i hela mi o tai ngata holo kotoa ho na ulo i mata te ke ai peteu ai Kolonga o mate, se foto tu ki mau tolu ke mo kui tangata.
E ia te koe sisu, koe a toi tuku, koe pea e moku. Mau whawhetai ki a Fiona, eki, neo ngok mau, moku toho a loi mati. Ia mafa tuku, e uho, kau eki, kau mai whahu, kau watoa, kau mai o tua, a hatau i whanua, ai whamiri. E wikai koha mea whai ngofua, o tua he koe toko atu. Me uho e manawa, na e taa kia ofa whakautua. E ki e kumau hanga ke te koe. O whakamalo he mau kilo. O kumau ni oni pe hau hawa hau ke. O wau ni umu whakadewerewa. Wikai hata hate ne lawa ke kusi. Ki he whina ngalo si hopa. O whina ngalo o le lei taha i te te mau tolu. E leo ngolo whai ngata a. Eki, o mea ngāwe atu, e lahi malahi o taipi, e whakapapau i ho mau palunga, e mau tau whunua ki tani. Mau whawhirai atu o tua e hala whanonga i whanana koe. E kuke te mau tolu e lahi mamahi e whainga tani. Nare kutari koha u te koe sosu, e kumau i whainga tani. Koe au mau whamau atu a Fiona. Quando é teu, kai hato e hala ki ai ka ko de si su kala isi ka ko na ki ku na ya he tes ka to tu ka me he mate ka tala mai ko ia ai to tu te mo mo fi ko ia une ma ko si su ko ku ne to tu le ku ne mo ku te ne ngo ko mate ka te ne to Mamai ka me ofa kala isi. Dua ke hoko ya kone, e whakaasti. E mau pinki, e mau tui, e mau falala. Moi ofa moani ki hea Fiona. E ki mau whawhitai a kia te moe. Mau whikau he pōpō ni. Mo i ona mau whanongo me ki ai, ka mi hoko kola. Tau kau ngosia he whanawe, tau manatu ke langi o kiki takipe, koe malolo ia, koe langi, ke tau malolo ai. Mana
malolo neongo sia oua ke mau ai kolo ke lava ai tofi a koe malolo ia koe langi te tau malolo ai kalaisi pe o falahia o tua ko tamai peo hi mau ni oni hono lau marie a fio tu mau e te tau tol ko toa pe ho wani pe ona hiri kai fai pe o Tangata. Amen. Kore wege u whatulo watu. Si moa pa moe makapuna ho weiki. Turo watu Latu kef. Haatahi whanua. Turo watu Lavulo. Whare o haamatapure. Turo watu ki he tunga whare ulumotua. Tamako wha konga tahi he o tulau o roa ke pā. Mā wa i whiwhet. Turo watu tahi ne wha. O koe mu a waka e whamiri. Koe whalai ko whawholai he lotu. Me ai o tangata eiki whaife kau. Siasi. Koe moi whaowi a kalaisi. Kau whakautu atu he whalau peo sene. Koe ngahi loi mata ku tāwhisi no i vai he ki whanau pai a koen. Mai ui tōu pa mwe whamiri. Whai hapo whonga whakamaro. Te ria nā taku koha te kawe i tua te tau. Kai keu iro ku hi ngā kau tuhu au ki he umata. Pea nā pehe ku lau pehe loku a koe mua nā no ki tāputa. Tuku mua ke u whakahounga. Ai ofa ku o tuku. Tangata eiki whaife kau koen. Ko ha whatulanga ku o nā whea loto whare masiva. Loto whare tai i loa. Loto whare o kutua. Ka kuna sio mai peke he tāwhesi no i vai ngahi loi mata e whanau pai a. O whe hau aki mo e loi mata e uitou. Kana kumi ke hala vai kau. Pepe kau maha loe koa le rei. Ko e rotu e nai au mo o ni. E kai ke lau whamiri. Te ke lau toto. Ka ko ha whatulanga pe ia me loto. E awheo, toko nia si whanau koe ni ka mo uitou, kai o mai whamiri. Hiri whaki ki hou maa kai whai hou muna. Ka te talatala mea tonu, ke whakahino i ki whanau koe ni o lolo tonga tu tolu e loto whare. Tō e pouri, isa he matangi ko taimi ngāo. Ka ke hango whakahino, ai matai koloa. Mi tau ka me whanau, koe na e matai koloa. Puke a fufula. Koe matai koloa ia. Ki whanau ko nina nau ka hanu la mua te mo i witou.
Koe hā kua to'o ai se mau whae ku kei tau tolu waru te kai ka kata ono whatongia. Ke tengi mau tolu. Mea ni he kai ke to'o atu hataha kua matua tua atu. Kua osi hono anga. Koe hanu lau no ea whanau nui tō. Kau ke hange o whakahino hino ki whanau koe ni. Nai tangi pehe bea mere mo maata. Sisu ka pau na ke i heni e mo ui peho matunga ane. Ka ko hoa tua i kone whalau hola. Whana mea lere ia sisu kia mere mo maata. Kolo au ke tuku heni. Ko au e eiki o toi tuu. Ko au o ko upure ki he mate mo e mo ui. Sao ne kairang tāne le vai sisu ki he o whiwhineni. Mo vete ange ngahi hai whakamateri e. Ai ngahi tu penu o ku hai aki. Rasa losi humai ki tua. Koe koloa i au whungani ai ui tō uwa mwe whanau. Oa te mou puke nima Kasaloma. Vete ange ngahi puke whakalauma. Whakae mamani ko ia. Tuange ke whoki mai ke te au. He ko au pe ai toi tu u. Ka mwena. Koe whawhangai mama iau mo tutu mamangi ia loto whare msiwa koe. He kau malo mua e mau koloa ne rei. Koloa ku fungani, koloa ku tau. Ke holo ake ngahi loi mata koe ni e whamiri. Tak whiarau pe ia he koe ngahi tumutumu i ni waka ia teolosia loloto ai o tua. Ta moe ne misterio mau lave ai. Kai tuku mua he ke tatau atu e tahine whahu. Ka mue whanau koe ni ka mau ukuma lato pehe ku kei tafe si noi vai i ngahi loi mata. O mau tangi. Kai ukuma mau loto o hange halupe. Ko kapapuna i loto se ne o tutulu. I e loto whare koe ni kai kumi ko whē halake mai kauaki. O mau hange halupe ko kai koto ne. He whiu ke wholo hifo i ne whewheka. Kai taria ho mau loi mata. Kai tuangi ke tahi ne whahu ke ne whakakoloa. Ai loi mata ko ia loto whare koe. Kai whewhekau ko o whatu. O whatu ke nahi ngāwe e si whakahoko. Ka mwe lotu ne rei mua whea tuku e loto whare koe. Tuku ia ko mau ako naki. Ke whakahino aki mau tolu ki he hala. Bone lau e wholofola. Sisu ko koe pese kumata i koloa. Kai ha mausi o kehe. Mau mak pe koe ka mau mak koto ai. Koe hala ia ki whonua. Koe hala ia ki moi tangata. Oku ne toka pe. Whine koe ni he whakalakepa o lota sene. Oku ne toka pe. Ka koe matapaa pe ia ke riri wai. Ko mau sino whakamateri e. Ko pau ke whowai tō taha kotoa. Ki ho mau sino toi tuku. O ia mau whamalo a te koroale rei mau la vesi af koe ni. Mure iange ka pau nā hanga hirea na e tōki tua. Pea tai whiunga. O mure iange koe mutu atua pe au Latu kefu. Pa whoki mai pe ke whoki moia. Whoki moia ko si o kuloto whare masiwa o puke ai. Ke ku kei tuturu pe ia e tahini ko pilo le bu. Pea ku kei au fo e lau manuhe api ke taki au si au mama. Kai tatau atu mua e whiwhine koe ni kono si ono kau ngā mea ki tonga. Kau ngā ue. Kau ngā maheni. Kai si tatau atu. Koe rea ia ngā maulahi he te waki ke whai e tau. Koe tau e ku whakate. Tau atu ke alo i talau. Ka pau hei kai te mau toi whoki mai. Tuku ke mau kere a ka tonga tapu. Koe rea ia whiwhine koe ni. Si ono kau ngā mea, kau ngā ue a whamiri ki tonga eiki. Koe tau e kou whakate, kou aro whakapae ai lota sene. Ka pau he kai te uto e whoki mai. Tuku ke kere a ke whonua. O whaatu ko tata i pai whikau ke aere a whiunga ia me te au. Kau tulau atu. Nā monuka whakatua meria aho. Kei rewe malanga kau tatau watu. Kau ngā smoni ke neki update atu e. Koe ngai. Malo atu. Koe ake whamiri. Mga i kupu kau aki.
mo ki le paena. Kai whakata si asi, ke tau hoko atu, ke whailotu hoko, Paskau, o ata pe whailotu i aho whalaite. Mea le rei e lotu. Ko ia ku korwa more more atu ke si asi, mo lava te ki he, ku he as whehim pe mususi. Ma wai ha o ka mamaloi, ka ke lava atu. Kai hoko ate whamiri. Ko ia pe maro. E hoi whanau ngō tua tō whairoaki me ngō whai se kau kai mai tau whahu. Here we go. Te tangata e ka tiriwa Chris.
Ja, Tangataevaha tuokai. Tunga i te konin moto laui anga. Anga i toa tu maki moto langi langi pada hame i tau tolu. Ngai tui pe koe eiki koe ngai eiki. Koe hautai liua ka koe arifa moe ome. Kamat anga pea kui kuatu kia te koe ai mea kotoa pe. Koe nao maunofu anga he tau tangata ki he tau tangata. Nike ai whakapuafua langi moe whonua puia iai a whion. Whakapapau e wholofola, whakaaua mamani motu atatau moe kofu. E kei pehe ai a whion. Ko mau tai ngau e mea kotoa pe nake wholofola pe a lerei. Wheliuriua ke tau tangata hono ngau e. E talamai lewa e poto tangata moe whewhine. Aho pe ia mohono tūtuni. Tangata moe whewhine kotoa pe ku whanau i mai ki mamani. Fuono no hono ngahi aho. Seu ke pēr ku whonu ia i he mamahi. O ku mau whia he wheitu la koeni. Neongo. O ku mau he apitanga o e mamahi. Ka waotala i a sisu. Leleia me ke mau he apitanga e mamahi. Ke mau he apitanga e kai katoanga e whia. Mo mamahi mo kina tolu na e mamahi. Whia mo kina tolu o ku whia. Kai whaka apa i pe nau ia e apiona. Malo au pito ho o whalahi. Ka mau kaua he whetu la awhakatia. Ia mau tau molota a whiu kai whana. O whano o e tangi me tangi la wai. O si whatawhata. Ka ko hai tūhu ke o mata. Ma mau moui mo e mau mate au whimini ma pētaka. Kana ke hanga ome e whainga maari e kakata o maki mau tolu. I he lelei e fu mamani koini na ke whakotupo. Ke mau whaitariha. O ku tawataina pētangata moe whewhini o ku moui he laro rangi. Ke whaitariha e fu mamani koini. O ku kai pēto ia ha kaunua mai e a whiona ia. He whiri te mau whai. Ea bege mau iroi. O tua. Ea ko toi mai mui. He mau whiri. Ka whaiange ku tonu e mau whiri. He vani. Bono mui o tangata. Whaiange ku hala e mau whiri. Heri. Mui o tangata. Mamahi o tangata. Ka ku mau whakamaro atu kia te koe atua koe koe mama polopola. O ku ke hanga aumi ke huru i ke mama. He whanongoanga o ku maua.
ave forfora ia tonga sivi ai. Na ave orihe loto moana na kai mere mo ia. Ave forfora he tu pa lo orihe loto ana pa ia na kai wei. Ave forfora orihe loto po ni se afi. Ne kai ke mofia. Na kai vai ke tala la. Mafi, mo ta boa, mo ta mahakulea. Koia. O kumau peru tu ai. O toki tu ho mau ni mau kona. Ai ho mau mutu. Ke mau kau pata ho mau kau sela fibi o loto lagi. Ke ta boa pe mau ni odi. O ku ke ta pata ho pe koe lagi mo mamani. Mau whakaparo ata. O kumau ene o tua kohi ko Kasaloma. Mau tala noa pe mau manatu ke kaunanga koe. Ene tuk, he tau koe ne tolu mo furu mawaru kuke oangi maana. Ne pai mea Kasaloma mea kotoa hine mo ui. Kadai kai mama o me fina ngaro e afiona. Na vehenga mea Kasaloma ke kufi mea tau. He toa watangi te ai mamahi ukwhai e whanonga. Na ilo me Kasaloma koe kahano apieni. Koe nofo mburi. Koe nofo te waru. Koe apitai wa wholau. O kune iai. Koe ni hoko mai peui. Neo ne o whai huse paniti. Moi whanau. Koe tāria hono ui. Ka mau whawhetai atu kia te koe atua. Koe na ke ngahu ia tangata me he kere kere. Tai ho tala tau. Pitu mafuru ke maru mafuru. Ngawa me mamahi. Tolo mafuru mawalo no Kasaloma. Whamo onyo kumau ngana pe matoha ngana e wau. O kumau tafe pe hanga hawai tafe. Ka koe whakatoka ngā. Whakatoka ngā ho maulo tō. Ke mautu e roto o kupoto. Ka ke ilo Kasaloma ha mea tafa. Nga tolu kone kumau mohi. O kumau ilo te mau mati. I mau ina mau e Kasaloma. Mea kotoa pena ne hango ilo o kulele i mo tau. Na ne whai aki hono maro tau. Na ilo e Kasaloma koe poto e alu ki ai. Aini o tau i ai. Kai bete whaha poto. Kai te whaha pio. Kai te whaha tolaka. Hua te peke whaapori. Kere mutu koe te whaetenga. Moi popo. Olunga ke te kaho. Taka whaianga ku pāmai mere whakamui. Tuhaka Kasaloma. He kuaha. Tari kono hei ki huhui. Tuhaka ne ngahi ngāwe. Koe tala. Tala ke mate utamo mate. Tua. Ngahi ki mau tolu ke aonga e mau kau helo. Mau whakapapau i. Ka pau i kake mau heni. O he wani ko mau api. O na mau alu helo tu ka unga hisias. O te mau alu ke helo tu ka toi mea ke. Au helo tu ke hange koe tui ne aka sau. Ko ne lava e tau le rei. Iko na whakapuapue tu mau he tui. He wani ko hono api ia. Kai te whahalo to mamahia. Koe mau whiwhia me mau lotu. Koe mau tangi. Koe mau wae kai te whahwhiroa. He nā ke tangi pe mo koe sisu. He mo mai mate. Ala salosu tunga no mene mo mata. Koe pēr ka rafi nou taha ia. Tala mai pēna tangi a sisu. Koe ne whia kau ngā mama. O pē mau tangi. Koe mau whia kau ngā mama. Koe whaamiri. Siriwa, kau mai tahi ne whau. Whae, kau mai whangatunga. Whangatoko ua. Kau mai whaamiri kotoa. O kuke tāna ki mau tolu hangai koe tāna ke o seni ngai mangai wai. O miki mau tolu ke apitanga masiwa koe ni. Ke mau tangu to sio whakalolongo. Ka whai ho maranga tuku he sino o Kasaloma. Ka mau whakakau kau loto
ai. Ko afe. Hau pe o hake ka hau kahi ako. Pe au whaitiri a pe ni hau. E ko i o whahu e mo ia. Tala noa. Tai mine mau e Kasaloma ma anko i. Pe au whetai aki pe he mau i ke tapu. E ko forfora tuku e ne whai me kos. Ta mai ko tuku ake kura maare ke te. A viri pe a Kasaloma. Ke o pai ne whanau. Ko peda i o tua whakao ko apena. Ka paina ke tau tuha whakatatau mo tō onga mo whaianga. Ka kiro piku mau whitiku. Whakatoka manaki pukato tantau atu ke whatapata mauta mai o wha. Toki takai e se kare tami e ki upite kurikurua. O sene tai roa. Whakahoko. Mea ata pia o tua. O koe reu tama e Kasaloma. O tua ko tukai to roma eke. Ko roma e au whika tau. Ko riukawa e kumo ui. Ko kraisi e kumo ui. Ko whanau e fua ui. Ko apine ke taramai ke te walo teu. Peka hiria. Te uha o mau ki mau tolu ke tau o ke apiko ia. E koe botu, te mohi, te ui ai, te mohi ai. Uki ki mau tolu hei mina mau sāme ai. Koe fuwhakataha e whai taramai te ngai ai pe te ui ai. Te kono tarai ue tō lahi, whiri pe tō si. Ko ia i, mo tai ia i, mea tau taina pe tau tō. Whaanau ai o tua. O ku kai whinangaro e ke mate a taha. Te whanau mene whanau. Au tāke atu pe ke ati koe o tua. Ku ke whakawhoki e koe kere kere. Na whokate lau maari e ke te koe mamana ke whaki. Na hoko e lau maari e koe mama koe ake mui e Kasaloma. O whai aki ne whanonga. He kai ke tūki he kualu mo mama. He kai ke tūki he kualu mo Fiona. O kurea ke a Paula ka whanonga o kure lei whanonga mo Fiona. O whanonga ia ku mahu whaana o eo. Pawaka maalo rahi atu atua ketiko. Malo peunu aki aho maari e. Kamau kawa e. Whai whatongi e tahi te whahu. Whai whatongi e ulumotua. Tangi lawa i tu pe whae koe huhu nai kus. Tangi e tunga te koe tawhi e mawa. Tangi, ai hu se pani ti. E koe whakamau nai whakamau tanga. Tangi lawa i te si whanau. Koe pere o loto he wani, nake whaki me nau ke tau. Ka koe ni o tuaku ke toa to koe whae kita koe. Kai te aha palani ia e maarunga ho palani. Ka kore at peke a Fiona. Me ko koe ke mau marawa. Noma, mo e tien maari e. E nai whainga taka whakamu kwa ka peke. Ka kore peke a Fiona o tua. I mai mua purupuru tāpuha. Alo whaka ke hama o miloro ala maite. O tākai a ke whaki. Tākai e taine whahu. Whakapurupuru a ke ulumotua. Mana tua e uitou. Si whanau whaia. Hei kai whangaro siliwa. Mana tua e whae. Mo e kainga tonga kotoa pē. Paku mau kātoa i heni. Tua. Mau matu aki fia au pi. O e ko mau whakataha ni mo mau kainga tonga. O ko mau kei mako pē. Po iafo na ela lava aki mau kei. Mau whakapa whio whaaki. Mau meta. O tala no mau tonga. O mau heni.
tuku haki mautoro la whaake te ko. Ia mea tonga momete I mamani pene ilo. Ku osi tuku hake hulu ki whaake te koe. Te keanga maru I mei loto rangi he tapa katoa pe mapono. Toki whakapapau lewa sila moto whanua o tua motonga ko ia pe tofia. Te ko maru angai. E ko ngahanga tika te koe. O anangalo ngai family o nau vai ataku mai ngai whanua ke koe whakaanaua. Atu pe nonga mo whi maari e awhia. Kinau tō nau whakaamu ke nau o mai ka kai lava mai ka unau whenga mai. Whakaawa ngi mua kātupa o alo whaa. Whakawhainga maari e ke nau whanonga mai. E ke kumauhanga atu ke awhiona. Kinau tō nau tō tonga whalau mai he wawa. Ta ofi tu fita o e wawa. Ka tuku kena whātu utariri e nau whanonga. Tangi atu. Koi ko a koko pāno, ko a ko teu. Ke whaia e mau whakaheke. Kasaloma, o tua. Tolo pe mua whina ngaro. Ko te ko kauta mai ori. Tuku mai ko a whainga maari. Tau fitu o mai ata. Tau fi mua haha o na tula. Tau fitu o matangi. Tau fi moi vai. Ka tuku mua ke whainga maari e o mau whatongi a katoa. Tua kumawanga atu ki a te koe. E ngai whakaanau a kotoa pe e family. Whakakakato me me tiko. Tangi atu me mua ki atu koe tua. Amanaki ke maututu koe pōko e ni. Ko mau whiri e nau tatari mai e vai hala. Awe ki mautolu ko mau takta. Malu e mau mo ui. O miha maro lo e rei ma mautolu e maro he po. Ka mau ka toi tu a pōkongi. Mau tu o fai fina ngalo e a piano. Kamai o mawanga atu e kia te koe. Malo o kula maari e le te au e. Malo o kula maru pe ha tau whanua. Kunga ne metai kuloa kuanga ma kula maari e pe kau fai pe kau. Nau fe popo waki. Malo o kula maru pe family. Ulmotu a kau maaki nau tolu kotoa pe. Malo o kula maru pe Paula. Me kau fai fatongia me tapa aki koia. Ki nau tolu nau tu me tapu. Tāpo kina tō ake a iwha o tua. Mea ko tō pai au sia lotu ai vai. Kalo pe mua mauta mai o. Mau kore ko tō ngai malo india kalaisi pe ko alo ka ko mau whakamoui. Ko mauta mai se wani ke tāpua. Kasaloma. Kaitava ki na wito mo whanau paia. Alo whai pe mua ka ke hanga o mana tua e taine whau. Kaulu mo tua e kai whangala siwa. Kai o mai whae mo whaami
family ko tope, mo kai nga tonga ko tope mau ini. O be mo na hili, kai pai be o tangata. I whatuloa te pē o te kau, o mai tahi te whahu, tuloa Latu kefu, o māsi mua mo hoi. Koe ki whakahoko mai eni me tunga whare uru motu a. Koe ki polokalama nou pē, fie mau ke ai manatameri e ki whanau. Rai ke ngata ai, o mea atu e whamiri, e ki whanau koe ni a Kasaloma ne a lava mai mei tonga. Nau ki taimi pe nou ke nau rea mai ka moutolu, ka mousio atu ke si mata e whanau. Ange mua ki whainga maari e witou, ke hao hiki nima mo whakapapau hendi, mai te whamiri. Koe ai ko koto mo mora te whekau, a ki miniti ai, ka ne toki lava whanki marakameri e koe ai ki whanau a Kasaloma, ka mai witou, tau tu whaki rea whakamalo, tu mai tau me toko ni. Ka mori pe. Ange koe ana e wala vegea ia ka watoa ka skau. Ko ki polokalama pen ke tau tongi atu. Ai polokalama o whalaite mo tona ki. O kui hene ai ki whine motua. O kui kai ke aha pi ki ngā toto. Ko i kau ngā mea whawhare o Kasaloma. Ne tau mai monu hiki ane pō. Koe whie kau ngā kau whakata mo tau tōle whakamāwai. Te mai kau nanga koe. Whakahiri koe ia. E hiwa ki whanau alo mā. Wakon hiri pe koe ia. Te ukore ka sela. Koe kau nanga aini. Na e whi ao mai mo loma. Taule tu ta loma hene whaingata ia. O au ke aho nā ne ta alo mai ai. Ko ia ko kore ka laisa, ke tu ake o haki lelei na mo wahe ai. Te mo kau nanga koen, ka toki tau hoka tuai. Tapu ki he awhio ai o kua o talo tonga. Watapu ki he whahu. Tahinde ko Losaline, Heafoeli, Kasaloma, Lavulo, Tangataevaha. Whakatapu ki ha matapu he matapu whanua. Tapo ki ke eiki, o ki pare o tau whakamalo ai ki he whiawhi whakakoa koe. Kasaloma. O whamahua. Whamahua mai, kau whenga mai ne kama. Whenga ke whai hamanatameri ki he anga e tanofo. Whakaunga api. Nai oko. Koe rahi pēhau ia koe pulei. Kua na whanonga mai me inyo fō. Kua whi mawalu. Na mawoko ka kaunga mea. Na mawoko ka kaunga. O hoko. Hangi hata koto ke te taha. Leo mo. Mama o holoma ka tau e wha. Tau wha uai.
pehe ko ia me tangataevaha. Kaurere mai au me nio fo'o. A koa kurere mai pe moia me ha'awhewa. Koe o mo tupe. Taru me kaunga api koe ni, e pekia, i kuma matua. Panai hoko a sios mo siriwa. Koe o matua e ketea. Nai hoko Paloma, koe te hina. Ianga e manufo. Kasaloma. Ke mai. Ana hoko pe ta whakakata. Ua hoko ia mo oni ki ahon. Na mai Kasaloma ka. O au ia laise. Teu alua o malolo ki hawhitu unui. Kasaloma. Ko whapapat ki o te koe. Te keri aki au. Koe ta maa ke manofo i tonga. Ka ke whetuku mai koe o whanau. O whai moa ki manatu meri. Ke tō taha koe. Nai peheni e mawhono. Nai hawalina koe a leini. Mohono fo i vesa koula mo ono Kasaloma. Ana mawhai whono ngā tuho hala. Na mai Kasaloma ka. O kuke fie kai sapu. No pea. Ike ka sapu ia niua. Na mai e loma ka. Io pe koe peika. Matau io. Na mai tu fine koe ni. Koe foi vesa koula koe ni. Te tao fuai lo mai. Mahala kon tō whanonga ni a siosi ia. Ma whanonga tō fuai foi mama koe ni. E panga ni mangea. Ma mai whai makai sapu. Ma mai lewa loma. Tō ea ki se niti koe ni. Ke kumia ke plutia kuris. Ke moentai pasai. Ya ma whanonga ma. Ma o whai mahi. Wano ka hoa koula. Ia lina peo. A leini. Ya mai loma ka ora se. O kuke fie kai si pitunu. O talange io. Talaka. Koe foi mama foi ka hoa koe ni. Tato e ope moia ke loma ile. O toi fua pe. A maho fua koe. Ka hoa koe ni. Whai ke makai tunu sipi. Ai mi koe ni koe ke ngā awe alo maia. Ke ke ngā awe a. Whakakau i pe maua. Whakakau i pe lo mai umea ko mahu i ngā. E no apsi o koe whewhine uanga noa i. Koe whewhine nai pehe waha mea hono au whini ma. Ka ko hono mafuka moe ofa. Ma ue Kasaloma. Neo o reini. Ko toku mahinoa e hawa sios me ke wa. E lea nganga noa. Pea mahalo piro pe vasiti. Manat meria ko ni ko mo ko fanga moa a kamaya vasiti. Kama Kasaloma tatau ele moa. Tatau ele moa. Ma ue moa e wha. O to tuatu koe ahiti. Ia matang maua toi. Takau pehe mai a simbia to o ahiti. Ia ne pehe mai lewa. Kau kari e ahiti homo ulu. Homo foi ulu moa ai. Kama kata pehe mo se fine. Tukunga pehe. Lai kai ke aha manaki. E ai ha pehe. Malat merieta. Ano vela kwa fare tolo. Ama Kasaloma. Ta aro kai askirim. Ta iyo. Tama al. Alko koya. Kuwagi fare askirim harang lagi he. Kuin saloti. Kung tao ko Heafoeli Kasaloma al.
Ora to mai ne foi. Punya na stata menas limana. Haya tau pikaka. Au Heafoeli moa. O vea ko ostondong de Kasaloma maskili. Pag mawa ma foi askili ha mau hela dodoka. Ya makai ma. O vai pe fangare ambai. Ai foi ko tau. Mo mea. Moro que totongi o mo askili. E mai Kasaloma ka. Lai sena ke totongi askili. Kai ka akseni tia a. Tal ma Kasaloma. Os vai o fen askili mi because. O puta ya akseni. Ate peang Kasaloma fai fatau. Mai fate fe fine ko na tal hen. Ko nga ko mama me ni toa ko mama fai fe kau. Sama fi aka askili. Au bilere ki heo mai seni. Na pau e kai ke to ha pa ke ta ko ke kau polisi. E ha o te fe fine ko na pa ke biro e a. E fangi I manat beri. O go fiu lo fa ngalo. O kuia I pe o fa toko wa ta ko to peteka. Ako e manat beri e te o kwat ki ai. O fai nga ta ka te au ke talan lua. O ila pe ko ta yo buiki. E ko fai nga ta na ki ai. Na kono nga ta ki India. O fai to ko kansa. O kuai pe o fa tu ngane. Kuai pe me fa na. Patoko o mautu. Kana tawe tupu hake ki whanau ni mo ki tama isi. Pana whono ngā ki ia. Lai tuku katoa e whalala ki a Kasaloma mo Chris. Ke tuku ai ki tama. Ka whai e whanonga, ke whai e whenga, ke mo ui. Ko ila pe whenga tain lahi a Kasaloma. Kene fai taia me o gai me akai o kukai o ki tama. O vai pe kune fai taia ki mara mo esmon. O kunau kai whare kai. Kone toki e nei fai ai. Lai se. Pokari nai na pai pe ki me akai ki ni kai. Kasalamo ko whamalo atu. Na wau kia tuunga e whai ngata ia India. Kana whanonga mo e lato. O kure ana e whai kia e la. E ai ha aho. O ko he whai ngata kono o to whanga mo ia. Ka tu watu e tama ke o ko whakalahi. O i ki whana o Kasaloma pe mo kurisi. Tuunga pe ia I e gusio ke mawheohi. Ka mo fe ofa ati. Ka mo ofa mo ona Kasaloma na fai ko fe fine. Ko ana ko tala no ati fe fine ko. E o se poni e o se mo apompom. Ko a fope. Pilo pe siriva mo sios. Ko tana anga ka mi wa ho. Pea tō e matangi ko toi kita, kolo ai ho mawhai. Ko mea wena e ongo pia te hau. Nā mau hiki ki a ko siriwa musiosi. Ka ko hopu kāinga niwa. Ka nau kei whien nofo pe mua. Ka nau tārangi ka Kasaloma, kai waka wa manake hawa au ki kāinga. Ka ko kena whie ona toki a wheitu. Taria Kasaloma. Ai se mai begi api. Ko haki ko ma konga manio. Ko ku mau te tau wahe pe. Kainga. Ai o mai ho kainga. O mau no foko toa pe ya to siriva mo siosi. Na e malava ko fe fine na off. Ko e maulu he sapate.
Ai tere atu e ni mamau furu. Koe mau mei fe. Ai mei kiki. Nai mau pea he ni ma ofa Kasaloma. Ke whawhanga o kāinga. Kai ke rawa. Kai ke rawa Kasaloma mo tama. Ke matotong. E ko ene poto tama Kasaloma ko koe. Ena ke tala pe koe vare kua. Koe ne kape mau pe ka vare kua tau fua hufanga whata. E au kata pea. Iyo, Kasaloma. Me mame a fola au kainga. Ai kai ke mahino ia. Ena ke kasi no sirini. Ke whaua ke mavisa mo pitama. E whaafeta. Kou tui pe Kasaloma. Na ke kau ia e mame a fola au. Ke whaafola mai ki maua. Ke mawhakahe ke makau mo ki whanau ka peke utou. Kono whakahe ke he ka koe. Ko hafoki mo Kasaloma, pia mo ela toke. Ako ngo tama ya ko ya, una tarape una poto. Ko talange iyo, o kumo poto. Ato ke potan peo no kakai mo. Kasaloma. Kalau mai ofa ela toke ka te koe. Na interview wa ela nina, ko talanga nina ka ela. Firma we Kasaloma ke keno. Frama o ai ene popo aki ke to frama to atoani. Ko ngau te ke lava tu fatongia ka fono nga uia ki Australia. O fra hogo ta fatongia. Ko anga ya e mautu o pe. Aya ko Kasaloma ko au pe para. Pe Kasaloma pa to ela. Ko fiwa uia. Ai fra kau. Ko wheka hatai ni na usikai Kaloma au ita mai ka. Na aku hala. Na pakpak. E whakakato ka Kaloma whatongia. Na e hala ku kita mahas mafti. Ai lere ka Kasaloma. Koe mau no what koe. Kai hau ko whai no whai tō. Whai pe whai masiri wakatea. Tais. Oko wongo I kofi e kai. Nam no wha mo Kasaloma na kai ke whi e kai. Ko pea tiriwa. Tatau pe ho whi e kai. Mo e whi e kai mo e whana. Wongo. E nai alwa Kasaloma mai e kure ka whakafonu a ke te pire. Ke hepe, ke ai a mea kai. Ke mau whi au I kai ai mo whanau. Nai mina e ko whanga e whiwhine koi e le whai ngata. Ko e aue ki he taha po uri. Mo e le whekawa kuris ke whawhangua. Ko e maurere I halaka. Ko e whakamoko mo. Whai ak mamo kuris e whakakata. Whai mea Kasaloma e whakapouri. Ko pea. Ko whakapouri mai ke fuku mo. Ai. Ko e wheinga peke o a te mau. Ke mau kata, mau sisio ka Kasaloma e tunga ai whai kata ia.
tuunga. Maui tua aku mau whare. Si ene whehi ki tatolo ene whainata. A te eka ki te Kasaloma. O ke whewhe. Kamai pe Kasaloma. Uko saipe. Kai pe ngā taim te eke atu ka Kasaloma. Te okuranga. Ya pe mai e ke Kasaloma i. Te pe Kasaloma i kai o saipe. A uke atu ula. Ene wheinga. E wholau mai. Ene kukuta hono whainata. Ka koana whakau kai pe whine koe ni. Ke hau ia ki he. Kasaloma. Tā ke tana mai ke whainga mai. O hahe a honi. Ke tua ke tau. Ke hoko te ta fua koula. Kasaloma e osi a honi. E kai peke osi. E kumanat meri e ia. Nā kuhala. Nā ke ma. Nā ke puki. Kau puki. Nā ke tūta whaaki. Koeni. Ko fulahi a kari. Pea omi mo o whanau. A koe. Isi o si o noa pe ta mai whana. Losaline, Heafoeli, Kasaloma, Tangataevaha, Lavulo. Malo au pito si o ofa ya te au mo au pitama. Koe a honi. Kua whakawhasa te koe. No whakoi i Australia ni mo whanau. Si whoke a mo kama. Koko a te ofisa koro o tau ki whetu. Kei te rata te mataafu e rongoa. I e panga i tahine. O maa o whalai atu te motor family o Kasaloma. E whiawhi ko eni. Ange koe whakare ala e soni. O kui kai te family. A koe mea koe ofa. O kulava peke whehoko taki e koe family. Pea koe iau hai e whiawhi. O whamaro atu te motor family o Kasaloma. O mo ofa. O matakakano. Malava ike malava mai mo tama. Tau kau ngā whahe ke heka, ai wholau e whae koe ni. Koe aha tonga naki. Whenga o ko whewhine ke sio ke apio, sio si. Ko koe ke ahata. Koe tangi pe mo. Tamai o ko whewhine mami. Ko kou tai lata. Kou ia pe. Tutuna na whai. Nai te te whamakeke. O whanonga tapea o kaila se sios. Nai peke urea. He koe o whai. Nai koe lau. Ofa whetong ofa. Asia e whia whakoni. O whamara ka siriwa mo sios. Pega Chris, pero que fana. Confia, Simon. Moción. Fue malo la que te motor. Como loto. E se for a falar, vai que mal. Massiva. Kako ofai.
Mau falaya ten motor si family. Tawane Kasaloma ke toka ye nonga. Amo fia mari o tau keito tu. O falaya mau. Koe tata tepe. Koe ki hiwa koe ne fai he whanawa Kasaloma. Koe ki foi hiwa. Ai mana koe taim koe nai. Whai ngata ia koe Kasaloma. Kou tāki foi hiwa. Taka ku hiwe hiwa koe Kasaloma i. Motang. Pagone ki foi hiwa manako. Nea ngoku le o ua. Le o vale. Koe ki tau ito poko whekara si kua le o Kasaloma. Kana loto pa Kasaloma ki ne solo he ki foi hiwa. Pagou tuipe. E whaia te ki whanā Kasaloma i whiawhin. O sea keia ai manaki heri e nā whakahoko. Toi a pe maro. Kusina. Foi hiwa pa Kasaloma, foi hiwa ko falala, foi tamua pele. Hiwa, oreva, raklavo mo ves Lavulo to, osi, tatok fai e hiwa. Kamata kayo. Dia vai no festival. Quando tá bem vai ele, então já vai dar o papai cadê tá vai vai. Não me fala desse valor. Eu gosto de fazer filme Maria, eu vou ver se eu vou com ele.
Tau ki ko mai, ka tau toki hoko atu e whalai te mo e. Ore pēke u whakaturo watu. Whai pēki rea whakamālo no. E ku oroa. Ka toki ai hanga he marat meri e. I he taha ua he pō whalai te ki he aho. Whainga maari e ki whamiri mo tolu mo marat meri e. Mea heni a Hawaiki ko mea heni a Kukefu. A mai takai kai whikau pa mai tahi ne whahu. E mua ki whakamālo no koe ni. Kai whikau. Kore ki uwhanga atu tawa whakatapu na a whaki mei mua. O whakamālo atu o whai lotu a whamiri. Ko nofo i ranga ia nofo a whamiri u whiongo aki pe e toto ia. Ako uhinga ia e tau heni. O kuiai pe ho tau whatongia. Ko i putu e nia a loto nuku alofa. O koe pe u ke nofo i whasi, nofo i pahu, nofo i ngere ia, i whanga mo kolofo ou, kolo motua, ko tau putu e. Pia maupi e ke mo mai o tuu horo pe ai. Whalai te u tau hiki ke he apsiase mamfo ou. Wahaki ngā ue whai mo ma seve kakai ke mahino koe putu e nia nuku alofa ai. E kuai ho tau tala ku pe ka kapapuna e laione e tumu ake sia ko veiongo, ai i kare, pe aku ngulu e laione hala salo te. E ku kei malu pe ai whare o haa mo heofo. Ka uhinga u tau kei whakotua i loto nuku alofa. Tau ai e putu koe ni ke mahino koe kakai ki tau tolu. Ka malo au pito ki he tume whine koe ni ki a laise ki kau waha mai pe mei tonga. To tongi si ene whea. Puke mai si ene tamā o na puna mai uhinga pe koe ne ofa. Laise koe kia harea pe ungaia. O at maau pa mo tamā. Oua te ke toi whoki no whai rewa ku o mai koe lolo maheni. E Kasaloma ki heni. E no whai rewa heni. Ka muusoange ke ulunganga pe whine koe ni. Os ilo ipe Kasaloma ia ku stage 4 i ne kansa. Ako eanga e se ne ofa koe ne sio loloa ke kahau. O hangeha motua i moa. Taimi ko ku toa e whaingata apa ku riho no kapakau. O tānaki mai se ne whanau ka umaha no ofa anga. Pane whainga ha wheitu o ke nau maluki ai. Pea ka mate ai. Ngau si puna mai mei tonga. Ni o si loi pe ia. Nā tuki whare mahaki talama ia ko tō mui ia. Ka ono le rei taha ko ne sio ke kahau ne whanau. Kuko ne ki whanau. Pane mai pa musi ono hoa. Nau puna katoa mai ki Australia. Pa koe ni ne tatau mai. Koe ko kore whamiri. Ka musio atu si whanau a Kasaloma ha wheitu he kahau. Puke atu. Pau mo ofa he matau Kasaloma. Mo sio atu ki ai. Whainga maari ange hati mea tokoni, ange hati se rikia. Whainga maari ngā ue, ange ki ai. Ke anga e se ne whainga mai pa mono whamiri. Ke kauwhaki mai ko whea tonga. Ke whine lato lahi eni. Ke whine naha no loto. Tako no loto, ke si tuange ne whanau ke ako i whonuani. Pakatugai hanau aonga pe toki tuange ki tonga. Ko ia koe whainga maari e ia ku hange pi whini ko ni o ako naki ia ki tau tolu. Tau puke matai koloa ko ia. Tau ofa ko ia, tau ange ia ma Kasaloma, paka umaa to tau tolu ko ni ko ngai kupu whekau aki e whamiri. Ko ai whekau whamalo atu e loto lerei ke whakaloto lahi ke whamiri. Ke lava ke mau tuku peo whai e whatongi ia. Ke lava ke holo mau ngahi lo i mata. Ko ia ko e whalaite, tau katoa pe ki ai. Paka ukore whamore atu. Tahi ne whahu ka pau na kuahanga hirea ngari whie matamu. Tōki tua, ke whamore angi ki motua tua koini, whamore anga o mo osmon, so ma whatongia manerei taha pēni, whai ake si whatongia, koe o whātuka ki moutou, pai rewe malanga kau tatau watu. Malo atu. Toa. Malo atu koe ki whainga maare koe, ni te lange ai. Te tula koe, ni te tau whakaheke heka ai. Koe ni, te koe waihi o whaanga. Ia ko talutu kai te ongo ku whia maare e talutu e sea ko ni hanga ko talutu e tangatoa. Hanga toa ko kuni ku wae su tangatoa. Ka ko toki hanga ai vesi lalo te whanau ai e ko talutu maho. E talamai e turaki hai ko ala ke te o haata, hai ke o hao mao ki mota. Tala mai e vai ko te o te mo fiu vai nei. Te mo tu pe mai tau to
o ka pau ko te mo vai vai. Ko uto ka kai ko te vai vai. Ko ka ki te ai no ia pita ka te kau ko. Pa to ka nga. Me a fa ka me a fa e ke ni fia ku alu e o pe. Ko va ma ma. O ku mau inga ki fe kau ko ko mai ki pe sa o. O te ke foki pai le. Te ke utu pe whai ka, o ka pau pe tia pai wai. Mon vē lau e mātua koe no pe sa pe pai le lau. Ko mea ko mea koe tau mea. Ko tau mea ai. Ka koe le nei taha te tau wala pai. Ka tak whaka more more. Okay. Ko tōno no ua mea whai mamani. Ko aru koe o pe mea pe mo whai mamani. Ko fe ko family o kulele ko fe ko family o ave o te vele vai mala Wow. O Moimoi pe family. Ko me a mai pe. O me atu pe e ama wai pe o me tokoni pa ke lava at moia. Ko ia pe malo. mo ki me pe na ka paharo te me kai na mo wa tu pe ta kai pe me le mo ha gilele Lavulo lele o mamani. Lele kaka tunga di kore. Lele afiona ne o le whakamamaki e whetula a koe. Te aru pe ko te teo e api. Te poronga ita pasara. Lele afiona ku na ke kātaki peki mautoru. Au ke kolosi. Na ke peki a ka mau mo ui ai. E ke tu mau pe lele afiona. Ele a fiona ka mai ko ko beta ngele. E ha fo ka mo i ko fasi. Ele a fiona tua ma pano ke ya ko. Ka wa ha mai me tonga. Ha nga fa la la o fo no nga anga. Ke ha nga fa fa ingo fu e me ko to. Ko tari lo tu e a fiona. O ku ma wi ya ke fa inga o e a fiona. Se ko ma lo tu e me ma ko. Tangi atu ke afiona tu afio mai ko kai ngai. Ba whakatanga ki loro pare masiva koi. Whakai kona ngai patongia e fia koi. Koi nu whakao mo mai me uru motua. O mau e family. Ko ui ko tokonaki haki whakamālohi he whanonganga o mau whai. Eki, ma kore atu peke afiona. Ala mua e taine whahu. Ho eki. Kautaki lotu, moe hau o moe kāia o maua hana o inas. Te ka mau lawe ai, te ke malo hea o sino kai kai. Mai o mauhanga atu ke awhiona, mana toa ki nau tō tū me tafu. Iwi moe malo whakatoa whaka nau whatau ia. Tofi mai a mua maa mo ui, whawhanga ki nau tō. Whainu ki nau tō mei vai ola, pēnau mao e monu ia. Kalaisi ho alo, kā ko mau whakamu. Alo. Tu a kai pe ka u tau wala la lai kana wheloa mo e tātai whewhkau. Mo whanaloma. Mo tu kalunga. Mari, Malo, e lau mari e tani whahu, koe. Malo. Kamai kiri mehla sekolah ini, Oma. Mungkin mau itu, Oma dia,
Wewe mtamati hapo chumba. Na utatu kwa hiyo. Maru. Paula. Hiyo.